Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 11. No manakam ka, saan ka analaka nga agpungto. No adda makaaramid iti saan anasayaat kan ka, pakaidayawam, no palabsam ti biddot na. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Uy, si Kagayam day tamasabat ko, Telma. Wan, inak makityanda iti agkakaimas asidaan mo. Telma, day ta lipstick mo, saan mo abagay? Nalabaga unay, sakit naka-high heels ka pa'y, kat makityanda ka. Hoy, Sharon! Day tabagim alos siyang ti pakibyangan, ha? Inak pakibyangan. Kwa? Oh, di ka ba't pakibibyangan na? Yung pakibibyangan na kitin, ha? Kita man talangam, losyang, ha? Di ta ka man langan. Ay, sus. Nakabasulak adi na oras. Ay, no apay-pay lang amin adi nilaw ko. Sige, agmanicure ka nga ro dun, Telma. Taisublat kong tumot ni Sharon. Mapanak to iji balay dahin ton madamdama. Masurunak iti day di Sharon alos siyang. Kunamlan asino anapintas, napimpintasak tupay metlaong ngamiso. Apay aya kasurun mo. Anya tinaramid na kan kamade. Dinilaw na ti lipstick ko, idinagsabat kami ijay ili. Ha? Nalabasit ka noonay ti lipstick ko. Saan ko kano abagay? Kasta? Kita at man tarupam, Telma. Apay? Wen, pudno. Saan mo abagay tinalabaga unay a lipstick? May mayat no daytay saan unay analabaga. Anya? Ag lipstick ka kadi iti saan unay analabaga. Mas bagay mo. Kasta unay ti babawik anang dilaw ka ni Telma, Feli. Ay, jakla ko man kinasarita, idi, jaychendaan. Ay na, kasta unay agura na kan ka. Wen nga rod, No apay-pay lang amin adinilaw mo. agasam mo't ngamin, tama pan lamak ityenda. Angam, nakalipstick, iti nakalablab baga. Ay na, no nakitam lakuma tilangana. Sakit, naka-high heels pa'y. Ha? At dagit di mo't makityenda, naka-high heels. Mga 3 inches, jay heels na. Ha? Ay, anyan? Di mo pala binaybayan ngamin. Isupay apang gurguraan na kan ka. Wen nga rod. Ala, agmanicure kan. O sige, manicure kan pedicure. Okay. Di ka kadi agpukis? Wano agkulot? Sige, kulutan nak nga umuna, sakbay nga i-manicure kan i-pedicure na. Makapasurun at talaga dagita akaaruba. Tama panda iwayway ti kalding da iti dalan tayo. Makasalida iti dalan. Woo! Awanan kayo ti bay! Oy, di ka agayang, nakababain. Ingkay ba gano asino ti aking kalding kadagita na iwayway di tadalan? Tano saan? Madaksan kanyak dagita kalding. Ala, bayam, taamuak no asino ti akin kalding kadagita. Basta di ka agpungtot akasta. Akas lakit din adda karkaritam. Ay talaga karitak no asino da itaan ng iwayway kadagita kalding. Ala, tainak amuan no asino ti akin kalding kadagita. Ay, una yun, jay apok. Tay jay gayam asidagyo tinang iwaywayan na kadagiti kaldeg. Nana, mabalin ka di nga in kayalis. Ngamin, agong unget nila kay ko. Makasalida ka no iti dalan. Ala, bayam ta ibagak iti apok. Tamapan na iwayway iti sa balay. Ay, pasensya kayon. No syaklaeng, nana, awan parikot. Ngam nilakay ko, ay na, naglaka nga agbusor. Wan nga rod, sapay managpungpungtot nilakay mo. Nga oray saan kumaanas kan nga agpungtot.
Wen nga rod, nana. Ala, tay nakibaga ijay apook, tayalis na dagiti kaldeng iti sabali adisaw. Hoy, Noel! Apay akas na ti panagkit-kitang kanya, ha? Kasla kayat nakaramusan na. Anya? Agraraman! Sino kayo ti panagkunamaya? Abay, napintas kaya. Hoy! Adayo napimpintas ni bakit kongam iti sika. Apay nga rod, akas na ti panagkitang kanya. Akas la kayat nak nga uludan kita karuutan. Akas la da kayat mo kanya, ha? Agraraman! Anya kumatigayat ko kan ka? Kat no kasla ka alalya! Pwe! Di ta ka manlagan! Woo! Kundi make up ka ngam kasla ka mo't alalya! Hoy, bulangan! Agsubli ka tagisporta! Agsubli ka! Ina, nagpigsa ti pukaw mo dalan. Mangeg aging gadito'y balay. Ha? Dayjay ngamin, Anuel. Kunamlan ramusan nak iti panagkita na kanya. Anya? Kasla aklamo-lamo iti panagkita na. Unay ka dayta nga ipagbaga mo na ya. Oh, apay, di ka di makapungtot? Ayos lang kan ka? Ah, Ingka uludan ijay balay da talugubam! anya ka ti kasta nga ugali mo. Awan ka di ti panangisakit mo kanyak nga asawam! Di na ka di balas! Sana kastat ka laka ti amin. Ammo, nukaslaken ka anala ka nga agpungtot. Jaklam mo, no nya ti aramidag. Kat isumat, ingka luguban ni Noel tabalsam! Aramid ti awan manaknakam na ti kasta. Timang lugub. Di na pa'y amirisen, dagiti mabalin nga ibunga na. Anya? Apay, awan ka di talaga tinasursurom. Nukas diya mapantay makimisa. Lakay. Sursurwam ti agbalin anakalma. Saan nga agpungtot adagos. No da nakaaramid kan ka iti kamaliwan no madi. Nadaydayaw ka no palabsan. Wen lakay, pangaasim tadenggem ti ibagakken ka. Saan anasaya at ti managpungpungtot? Adayo nga amang anasaysaya at ti kalmado. Kas iti isursuro da ijay simbaan, ako na. No manakam ka, saan ka analaka nga agpungtot? No adda makaaramid iti saan anasayaat kan ka, pakaidayawam no palabsem ti biddot na. Oo. Kasano ajak makapungtot? Kat kunakit din day jay atelma, akasla kayat ko aramasan. Ha? Kalpasan na. Mapanan to ipadpadamag iti tattao. Sino tinakababain? O di siya. Ala, bay amon. Kat sika, saan ka kadi makapungtot? Di mo kasurunday jay atelma? Ako namlan na pintas nagpuskol ti make up na ngam kasla alyamay. Anya? Mas dawak la iti rupa na ta nagpuskol ti make up na. Sakit na labaga unay ti lipstick na. Iso nagsarimadengak idi nasabat ko. Ita, ibagahan nakit din na kayat ko kanu nga uludan ije karuutan. Anya? Oh, apa nga katawa ka? Imbis ko maamarurod ka? Makakatawa akla itimbagam. Ah. Ang lakay, kastoy nay. Nasaysayaat no di mo tinutupan. Nasaysayaat no kalmado kalaeng. Maditi ibungat ti agpungtot adagos. Bakit? Sursurwam ti agbalin akalmado, lakay. Pakaidayawam no kasta ti aramidam. Nakasaritak ni Sharon. Nagsaritaan mi, ti may papan iti panagapayo ko ni Noel. Apay aginasaritam dayjay alosyang. Saan alo siyang? Simple lang ngamin a babae. Anya? Iso pa yan ti sakit mo? Sana kasta. Amom, ure siya, dilawak ti panag-make up mo. Ha? Nagpuskol ti panag-make up mo. Agraman tinalabaga a lipstick mo. Nadlaw day ta ni Noel iti nagsabat kayo di dalan. Nagsarimadeng ta nakita na tarupam. Ang sabali ti panagawat mo. Ha? Baliwan man day ta panag-make up mo ngamin, bakit? May mayat ti simple. Iti kasta, di da ka uyawan dagiti kakaaruba. Anya? Kenlikli ka man dagpungtot adagos. Makadadal day ta, iti kinatao. O anya,
Nakapulas kan, lakay? Intayon, jay tricycle mo ti pagluganan tayo amapan makimisa. Agpasada ako maita nga oray Domingo. Ti Domingo, aldaw ti panaginana. Kanayon ko nga ibagakan ka dayta. Aldaw apan nakimisa. Hala, wanin. Intayo nga ruden. Oh, da kayo matgayam, Rafael. Kaduam ti pamilyam amakimisa ah. Uray si gamit, kadwa mo ti pamilya mamakimisa. Wen, naragragsak no agmaymay sa ti nga pamilya amakimisa. Pudno ta kunam. Ala, intayon. Umunag tayon. Numanagam ka, saan ka analaka nga agpungtot? Nuadda makaramid iti saan anasayaat ken ka, pakaydayawam no palabsem ti biddot na. Dayta ti mensahe tayo ita kakabsat ken Kristo. Ket kanayon yu kumaalaglagipen ken ipabiyag iti biyag tayo. Kas maysa nga anak ti Dios, nasken nga dadagiti galad ti kinakristyano kada tayo. Ngemawan sa bali akang runaan nga adda kada tayo, no di ti ayat. No adda ayat iti puso tayo, nalaklaka, amaaramid tayo dagiti naimbag asursuro, kas maysa a kristyano. Kumusta kayon, Sharon? Kumusta ti pamilyam? Nasayaat mo't, padre. Kaduami ti asawak anakimisa. Kumusta kan, mister? Nasayat mat, padre. Sige padre. Agpakada kamin. Ala, ti Diyos ti mang bendisyon kada kayo. Agyaman kami, padre. Oh, Rafael, nasaya ta kaduam ti asawam. Uwan, padre. Kumusta kan, misis? Nasayaat mo't, padre. Sapay kuma, tamakita kan tumanen inton umay a Domingo, misis. Lakay, nagluto ak iti pansit kan salad. Adu, iso akayat ko mga awisan da Thelma. Taaglalangan tayo man. May mayat matlaan no adda kapya kada tayo. Ha? Isugay man agado ti linutom. At dapay na imas asidan. Wan, Sige sikati makam mo. ala, taawagak man nga rod ni Rafael. Taiso ti adda number na kanyak. Good, Sharon. Nagluto ni Telma iti kang kanen, kaya nagadubo. Ta panggap na ti mangayab kada kayo asa nga pamilya. Tagkakapyatay ko ma. Nagsaya aten. Noel, sorry ha. Okay lang, dayjay. Pasensya ka mat kanyak, Sharon Noan niya laditan, tinasasa o kontrakan ka. Wan, Telma, awan parikot iti dahita. Kan sa anak ama nagimula iti sakit tinakam. Adalat tadag iti banag adi pagkikinawatan. Agam liklikan tayo kuma ti agpungtot adagos. Akas iti minsay ni Father iti Domingo. Kang runaan na, adda ko maayat kada tayo. Tano adda ayat kada tayo, maya dayo tayo iti apa wenno riri. Ngamin, ammo tayo ti agtepel. Kan, ammo tayo ti agbalin akalmado. Wen Sharon, naamiris kong date na. Iso nga rod nagluto akmat. Takayat kayo nga awisan. Taagkakapya tayo kuma. Kastamot la ti planok. Ala, tangay adda kayon di ti balay. Sige, agraragsak tayo. Ken tapno adda mang patalged kada tayo. Nasaya at no agiin nadal tayo iti sasa o ti Diyos. Nga uray apagbiit laeng. Nasayat day ta. Kaya nasayat, no kanayunan ta, ti agiin nadal. Sige barang makasursuro akmat anaimbag akas kada kayo. Oh, Noel, lakay. Anyamot ti makunam? Anya ko mangay ti makunak.
Dumdum nga gaklatan na. Tawan mo tiyamok nga ibagak. Basta para kanyak. Kayat ko matiag balbaliw. Tapod no aman nagpungpong tutak. Nasayat law na pare. Maragsakan nakparakan ka. Ad-addan amaragsakan tasyak, ti asawa na. Ket si ka, Rafael, saan ka di amaragsakan ta nagbalbaliwak matan? Saan man bakit? Naragsaka kid di Pagyamanak iti Diyos ta nagbalbaliw kan. Kat sapay la ko ma, taag tulo yan, ti panagbalbaliw yun. Naragragsak ti agkakaruba no awan apa. Ngarod, ditay kumanalakang agpungtot. No adda makaaramid kan ka iti madi, pakaydayawam no palabsam ti bidtot na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panagdarabay, naimbag nga oras kada tayo amin.